къаман аьтта оагӀув бар хьо. Хьо цаӀ ма варий эзар наьна нийса. Боккха эшам бир Ӏа, са дийттача хьай къаман. Ва Саьлмарз Махьмада воӀ Мухьаммад-Басир. ГӀалгӀай мехко лоархӀаш, сий деш, царца лерхӀам болаш къонгаш хиннаб вайна юкъе. Йоазонхой, Ӏилманхой, хьехархой, турпалаш, къаьстта царна юкъера моттиг дӀалоацаш ба дийша Ӏаламнах. Царех цаӀ хиннав гӀорваьнна гӀалгӀай къаман вовзаш Оздой Мухьаммад-Басир. Цун сийлахь цӀи наха йовзаргйолаш, тӀехьа тӀабоагӀачарна из дика дагалоацаргйолаш, цӀи тиллай хӀанз вай латташ дола Наьсарен керттера маьждига. Ха-зама дӀаяхарах бицлургбоацаш, шоашта тӀехьа беркате ларъйита дӀабаха къаман сий дола къонгаш хиннаб вай мехка. Цар беркат денна дебаш, вахара наькъаш тӀехьа тӀайоагӀача тӀехьенна хоза масал луш, сийрда къаьга хиннад. Иштта цу мугӀарех хиннав Оздой Саьлмарзий Махьмада воӀ Мухьаммад-Басир. Из вайна юкъе воаца итташ шераш дале а, цун цӀи яьккхача зӀамигачоа а, воккхачоа а вовз из. Сийлахь вахар а, валар а хиннад цун. Ӏаламнах массаза а беза лаьрхӀаб гӀалгӀаша. ХӀаьта дика дийша саг дунен сердал тела къулба я. АлхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба, аз массаза оал а оал, боккхагӀа бола Ӏаламнах бий вай мехка хинна. Царех вар сона хьийха вола Махьмад-молла. Оаха цох дада оалар массаза. Е Мухьаммад-Басир цун воӀ вар, тхол воккхагӀа вар ер. Мухьаммад-Басир тхо дийша далале хьалха дийша ваьнна а вар. Мухьаммад-Басир дийша валарах, из дийша Ӏалам саг хиларах, дадайна чӀоагӀа цу балхаца сакъердалора, чӀоагӀа хоза хетар цунна из. Из дийша ваьнна вале а, цига деша тхо дӀадахача, из цӀагӀа мел волча хана, дадас хьачувола, дарс Ӏодешача хана ладувгӀаргда Ӏа аьле, хьачувийхе, дукха йолча хана тхоца ладувгӀаш хулар из. Са чӀоагӀа аьттув баьр водачахьа, цӀа дийша, юха деша деза доацаш волча дийша сага нийсвелар со царца дӀа. Да, воӀ, шинне хьона, Ӏуйра ламаз дича, даим уйла латтар, шийна дагадехача хана деша хьавоагӀар, даар, малар, вахар, лелар, сакъердам из дар цар. Даь, виӀий хьехаш бар-кх уж. Цига иштта вай дусу Мухьаммад-Басирца деша дӀа-хьа волавелар со аьхки. Дийшар оаха даккха. ДӀагаьна доалаш, дӀагаьна доалаш, тхо а доккха хулаш, дешар дӀагаьна доалаш. ДӀадахар. Мухьаммад-Басир цу хана иштта арме тӀа а вехаш, президентага ваха хиннай-кх из, 18 шу даьнна хиннай-кх из Мухьаммад-Басир. Даланза а даьнна а хургволаш хиннай-кх из. Цу хана ше деша дола деша дийша ваьнна. Самостоятельно дийша саг вар из. ХӀаьта хӀама хаттара, цунна жоп елаш вацар из, да волча хана вӀаллаш цхьаннахьа жоп денна дац, ший да дийна волча хана. Хьалха дӀаяхача советий замах паргӀата бусалба дешар деша аьттув хиннабац. ХӀаьта денал долча, яхь йолча наха мел кхерам тӀалатте а, бусалба Ӏилма Ӏомадеш хиннад, наха сий деш, наха нийсдар белгалдеш, хьалха латташ хиннаб уж. Шоашта ховр дӀа а хьехаш, шоашкара масал а луш, дӀаяхаб уж сийдола Ӏаламнах. Халонаш эшаеш, Даьла дин довзийташ, наха юкъе барт беш хьабаьхкаб ГӀалгӀай мехка баьха моллаш. КӀезига хиннабац царна юкъе шоай дай ларах дӀаболхаш хиннараш, беркате наькъаш шаьрдеш. Мухьаммад-Басир малар аьлча, Ӏа фуннагӀа дувце, ший цӀена хиларга хьежжа, ший овлангара хьаварга хьежжа, дукха хӀама да-кх саг белгалвеш. Мухьаммад-Басир эздийча тайпана волаш, эздийча цӀен волаш, тхьовра денз цхьа Саьлмарзий цӀа, бусалба дина беркате долаш хьадоагӀаш цӀа да из, ГӀалгӀай мехка накъадаьнна цӀа да. Цун да Саьлмарзий Махьмад-молла ГӀалгӀай мехка цӀихезагӀа болаш болча Ӏаламнахах саг вар, чӀоагӀа болча Ӏаламнахах саг вар. СибрегӀе такха, СибрегӀе дахалехь хьона, укх Ӏаьдало тӀалатташ, Ӏаьдало лелаяь долча зуламашта юкъе гӀолла чакхваьнна, юха СибрегӀара цӀа а вена, ший Ӏилма а наха хьалхадоаккхаш, цул совгӀа ший дезала, ший деша безам болаш болча наха дӀа а хьалхадоаккхаш, хьавоагӀаш саг вар Саьлмарзий Махьмад. ТӀаккха цар Мухьаммад-Басир цу тайпара цун да хиларга хьежжа, цу дешара е цу хӀаман е чӀоагӀа аьттув болаш вар из, Ӏалелай ала. Мухьаммад-Басир Саьлмарзий Махьмада воӀ вар, дикача дийшача Ӏалам, бусалба Ӏаламца воӀ из вар, ший дика Ӏалам бага долаш, цӀена гӀалгӀа вар-кх из, кхетам дика болаш, наха дӀаяхар дӀаэца а, цо дувцаш дола къамаьл кхетам болаш къамаьл дар цун, йистхилар дар цун. Саго нагахьа санна ший из леладеш, хьийхана дӀабеш хуле, дийшача наха хьаяхар, тӀаккха дӀаэцаш хул йоах къамаьл. Моттийта доацаш, тӀагӀолла талмаста деш дола къамаьл пайдана дац. Мухьаммад-Башира яхь йолаш, денал долаш, къонахчал долаш, ший дувцар, ший яхар фуд ховш, дикача цӀен хьаваьнна саг вар. Оздой Мухьаммад-Басир дукхача дезала юкъе хьалкхийна ва. Ишкол яьккхачул тӀехьагӀа цо яьккхай автодорожный техникум. Бусалба дешара нийсса лоархӀаш хиннад цо дунен Ӏилма а. Шаккхе дешарах дика кхеташ хиннав. Цхьа говзал йоацаш, хила йиш йоацилга дика кхетадеш. Мухьаммад-Басир тхо массанена зӀамагӀа вар, тхо ялханех. Вале веце кхетам болаш вар, зӀамига волча хана дийца. Сои Мухьаммад-Амини Мухьаммад-Басири кхоъ Къуръан деша доладалар тхо зӀамига долча хана. Доладалча оаха Къуръан шардалехь, Къуръан чакхдаьккха, кхо жай дийша дӀавахар из. Дешара дика кхеташ вар чӀоагӀа, способный саг вар. ВоккхагӀчул тӀехьагӀа нахаца тарвалар а, нахаца къамаьл дар а, нахаца фу дувца деза хӀара дика ховш вар. УнахӀцӀена саг вар, наха хьехаш вар, балха вар, къахьегаш, шийна хьанал хӀама деш, хьанал хӀама деза дезаш, нахаца тарлуш, нах безаш. ХӀанз са дег чу Мухьаммад-Басир мишта висар аьнна аьлча, со тӀехьагӀа университет эттар, 1968-ча шера. ТӀаккха со университет эттачул тӀехьагӀа, чӀоагӀа цига тхо вӀашагӀ мел кхетача хана чам хулар цунна, да, цу нахьв-сарф аьнна да-кх вай, да, словообразование, синтаксис арабского языка, Ӏарбий метта. Уж санна довза хӀамаш хеттар цо, да, гӀалгӀай мотт, меттаца аз мишта оал, да, фуннех дер мишта да, минех дер мишта да, аьле, да, юха эрсий метталца, хӀанз хьо цецвала чӀоагӀа, гӀалгӀай мотти, эрсий мотти ховр цунна. Яздара бокъонаш йовзар цунна. Дешарах чӀоагӀа кхеташ вар из. Ва эрсий дешарах, гӀалгӀай дешарах кхеташ вар из. Дукха хӀама къувсар цо хьона, цу хӀамашта гӀолла, ший цхьа тамашийна саг вар из. ТӀаккха цу хӀаман тӀехьа, тӀаккха из, цу хана цхьа массараш кхетадеш хӀамаш дацар уж. ХӀанз тӀехьа, хӀанз кхетаду-кх вайна хьона, хӀара ха-зама дӀа мел йода, хано чӀоагӀа, е Ӏаламнах чӀоагӀа хила безалга хьона дӀадехаш хилар. ТӀаккха тахан хьона из динан белхаш дувзаденна долаш дола хӀамаш, динан Ӏилмаш дувзаденна долаш дола хӀамаш, из бусалба дина Ӏилма дайзад аьнна доаллаш дац из. Укх динан Ӏилмашца из дийша, бусалба дин дийша Ӏалам саг укх динан Ӏилмашкахьа а, укх ший къамаьл дӀаде дезаш болаш болча нахага а, халкъанга а хьежжа а, царел тӀех а динан Ӏилмаш долаш хила беза тахан Ӏаламнах. ХӀанз тӀехьа аз теркалдича, юха из ха хьадага ухаш хилча, цу замангахьа цо из яхар, из долаш дола хӀамаш, делахь, ма гаьнара хӀама бӀаргагуш вар-кх ер саг аьнна, е Ӏалам саг аьнна, иштта хеталу сона, Мухьаммад-Басир сона хийла дагавехача. Цкъа Мухьаммад-Басирга ладийгӀачо цун хьехам дӀаэцарал совнагӀа, юха а цунга ладувгӀа чам болаш хулар, яхаш дувц из дага мел воагӀачо. Шийна тӀехьа баркал долаш, ала корадоагӀар дош, кӀаьда хоастар дог ийшар. Мухьаммад-Басир ханца сел воккха веце а, дукхача наха дукха везаш саг вар из. ЗӀамига волча хана денз хьа бусалба динах волаш, дешарца чам болаш, дешарца къахьегаш, хьавенача Ӏалам сагах Ӏалам саг вар из. Эггара исламский институт хьайийлла, бо моттиг йолча хана тийшача, валлахӀи, цо-м хьехад, цо хьехаш болча хана, царна хьона хӀамаш дӀахьалхадоахар цо, царца хаттар, из вож болх хилча. А ше хьалха хьехаш веце, цу группа дӀачу а вахе, царца къамаьл дий. Из хала хинна мутаӀаламаш хьаарабаьлча, из мутаӀаламаш юха из хьашт мишта воагӀаргва, маца воагӀаргва яхаш, цунга хьежаш хулар, иззал цунца чам болаш къамаьл деш. Наькъа тӀа мутаӀалам кхийтача тӀера Ӏоваьле, машен тӀара Ӏоваьле, чӀоагӀа хоза эздел къамаьл, зӀамига бераш ма дий уж цу хана. ЧӀоагӀа болх бора цо тӀаккха. Цунца хоза гӀулакх ва хьона, цкъа цунца къамаьл де, из вайза саг, шулла хьона цунца къамаьл де долаш, из чам чубайтар цо. Селмарз Махьмад воӀ Мухьаммад-Басир сона вовзаш вар. Цхьа белггала дукха цхьана оаха ха яьккха еце, диканта монда, иштта бусалба нах вӀашагӀкхетача, йодача, йоагӀача, вӀашагӀдетталур цхьана истола дегӀа, цхьацца мажлисе цхьана нийсденнад тхо, цун дукха къамаьл гала а дийхад аз, цхьацца маслата юкъе из волча метте нийсвеннав со. Дала доккха дика даь зӀамсаг вар Мухьаммад-Басир. Хьаькъал деннадар цунна Дала, Ӏилма деннадар. Ше укх дунен чу яьккха йолаш йола ха, сона вовзаш хинна йолаш йола ха, АллахӀа яхаш болча наькъа тӀа къахьегаш хьавена саг вар. Дукха наха юкъе маслахьат даь, дукхача наха хьийха зӀамсаг ва Мухьаммад-Басир. Ӏилма довзача цӀен тӀара ше хиларга хьежжа, шийна ховчох доккхал ца деш, е кхоачам ца беш, Даьла денна кердар Ӏомадеш, дӀахьалхадоахаш, дӀавахар къона Ӏаламсаг. Кхетама кхуврч цар цӀагӀа хиннаб ала йиш йолчарех ба. Дукха нах чулаьтта доккха беркат хьадаьнна цӀа да Мухьаммад-Басир хьалкхийнар. Из Махьмада цӀа, цу дадай цӀа, чӀоагӀа беркате цӀа дар из. Цу замана вай мехка мел волаш вола Ӏаламсаг цига чувоагӀар. Вай мехка боккхий нах цига чубоагӀар. Цу замана вайцига е маьждигаш дацар, цхьацца муфтият яцар, къазият яцар. Амма бакъда вай мехка йолаш йола муфтият из волча цӀагӀа яр, къазият из волча цӀагӀа яр, имам из волча цӀагӀа вар, деррига хӀама ше цхьанне саго укх мехка дӀахьо аьнна ала йиш йолаш, иззал цу дешарца къахьегача нахах саг вар из. Уж хьалха дӀа мел баха Ӏаламнах а овлияаш мо нах бар уж. Цар эздел, цар хоза гӀулакх адамо тахан са яь даргдоацаш, цу наькъа тӀа вай дахача, вай даькъала хургдолаш, иззал хоза гӀулакх долаш нах бар уж. Аз тхьовра а йоах, хӀанз а йоах, алхьамдулиллахӀ, Далла хоастам ба, тӀехьара пхе-ялх шера цо дунен чу даьккхача Махьмад-моллас, цунца цхьана из ха яккха, цунца деша вагӀа аьттув баьлар са. Тха да вар цунна хьийхар. Тхо Макка дахача хана, укхо къамаьл дича, мича дийша ва, мала ва хьо, оалар, мала паччахьалкхера ва хьо. Россера ва со аьлча, тешацар цхьабараш. Сов чӀоагӀа цӀена къамаьл деш, дика къамаьл деш. Цу Ӏарбий мотт укхо дика бувцар, цӀена бувцар. Мала ва хьона хьийхар аьлча, тха да ва аьлча, субхьаналлахӀ, алхьамдулиллахӀ, оалар цар, цецбаьле. Дика дешарах кхеташ вар. Мухьаммад-Басирах яхача хана дувца хала да цун вежарашта а, из вовзачарна а. Дега Ӏоткъаш да из дӀавалар хӀанз тӀехьа. Деш хилча хьукм тахан хьаькъалца де йиш йолаш ма да из, Ӏилманца де дезаш ма дий из, вай Ӏилман хьукм де дохке. Ӏилман хьа совдовргдолаш, цу чу хьажбоараш, Ӏилма дийша болаш бола нах хургболаш, дӀахаьттача ден жоп дала хургдолаш бола нах хургболаш, цу Ӏилман хьа совдовргдолаш да хӀама дича махькаме дика Ӏаламат. Зайналабит бехк ма болаш аз иштта алар а да. Дала дика совдоахалда шо, маьрша долда шо. Наьха мотт ховш вар, тарлуш вар. Тхоца, вежарашца, лоалахошца Ӏаламате тарлуш, ше фу де деза ховш, ше фу дита деза ховш, нах безаш саг вар. Нахаца чам болаш саг вар чӀоагӀа. Валла гаргара веце саг чӀоагӀа дукха везаш, саг нахаца чам болаш. Боккъал со веце, хӀанз со вена вецар, мича гӀоргвар хьа хетийтар цо хьачувеначоа. ДӀавахача хоза къамаьл дай ховра. Мел Ӏовдалчунца къамаьл дай ховра цунна, Ӏовдала сагаца къамаьл дай хала ма дий. Мел хьаькъал долчунца дай ховра къамаьл. Тарвалар долаш вар чӀоагӀа. Даьла гаргарча нахаца дика гаргало лоархӀаш вар из. МоллагӀа саг хьалела ца вей, гаргало йий, хьалела ца вей. ДӀалелае гӀерташ вар. Хьо цунца нийсвелча доху, оалар цо. Из хьа ца воагӀе, хьо дӀа ца воде, из эгӀазвахе, хьо эгӀазводе, шаккхе дӀахадда. ТӀаккха Далла хьашка ирча ма дий гаргало йохаяр, гаргало лелаяр деза да. Из массанахьа хьалхадоаккхаш вар. МоллагӀа гаргара саг вий вахача, боккъал чӀоагӀа хоза цунца безаме къамаьл де, вагӀе, хьавеча хоза лерхӀам бе. Тхона, вайна шариӀата харцахьа да гаргало ца ларар. ЗӀамига эгӀазвахар хадаш хила йиш яц, эгӀазвахача гуш воалаш хила йиш яц, дехке варгва из чувахача. Хьо из дехке ца вале дӀаваха, хьо дӀавахача эхь хетта дӀадаргда из аьле, дӀаводар. Шийца лерхӀам хьабаь бац аьнна, сагаца юха инкал луча вар. МоллагӀа саго шийна халахетар дича, сах къинтӀера воалаш вар. Ший дунен чу мел яьккха йоккха йоацача юкъах хьанал къахьегаш, цӀена ваьха дӀавахачарех ва Мухьаммад-Басир. Дала тӀадехка паразаш дино дӀадехача беса кхоачашде хьожаш. Мухьаммад-Басир ше вахача хана, цӀа наьха хӀаманга сатесса волаш из бӀаргавайцар. Массаза къахьегаш саг вар из. Из чувахаш дола ков тоадаь, хоза даь, кийчдаь, из йисте ваьннача хана из тӀом хьахьийна саг валар хилар цун. Из ше мел дола хӀама ший кулгаца хьадеш вар из. Макка водача хана цхьа нахага хӀама дийха воацаш, нахага вахийта со яхаш воацаш, ше доахан чу а оттадаь, уж доахан леладаь, цох хьаийцача ахчах Макка вахар из. ТӀехьара из Макка ваха цӀавенача хана, укх ГӀалгӀай мехка мел волаш вола саг, цун мотт, цун Ӏилма, цун гӀулакх бӀаргадайначул тӀехьагӀа, вай ГӀалгӀай мехка мел волаш вола сага ший цӀен ахӀло санна дукха везаш вар из. Мухьаммад-Басир школа яьккхаяр цул тӀехьагӀа, Ростовский автодорожный техникум яьккхаяр цо. Дика, на отлично дика дийша вар цига чу. Болх вар из леча хана, Анарик яхача, завсклад вар из. цига вахалехь шийна хьанал хӀама деш, моллагӀа болх бе хеташ воацаш, наьха хӀамага сатувсаш воацаш, нахагара йолларг хӀамаш дехаш воацаш, ше къахьийга, ше ваха гӀерташ саг вар. Ше доахан леладора. Дала хьаькъал денна вар, унахцӀено енна вар, унахцӀена саг вар чӀоагӀа. Массаза тяжёлой атлетикой заниматься дора цо цӀагӀа, штангаш, гантелаш еш. Могаш саг вар. Хьажал, из со 92-м году дахар тхо. Тоабаш баш-баш яр тха. Дукха нах тӀаихар цунга хьалхарча шерашка, хьалха шоаш баха бар, тхо кхоалагӀа долча шера дар. КхоалагӀа тхо долча хана, шоллагӀа нах болча хана, чӀоагӀа нах тӀаухаш, аз ахча дӀасалургдар хьона. Аз дӀавугаргвар хьо, дукха дехар дир. Се хӀаманца мара гӀоргвац со, аьнна. Нах ХьажцӀа баха болабенна шераш, эггара хьалха шера болабенна доахан ийца. Уж доахан чу а оттаяь. Уж шин шера уж доахан кхаба-кхаба, уж доахан дехка мара, ший хӀама мара ХьажцӀа ваха тагнас цо. Наьха хӀама ХьажцӀа гӀоргвац со, яхар. Хала дале а, хьалха хьадеча хана, хӀаьта даь а ваьнна, паргӀата яьлча, паргӀата хул оалар цо тӀехьагӀа. Къаман веза воӀ хилар тешал деш дукха дувц вай турпалхочох. Даьй гӀулакхаш довзаш, хоза оамал йолаш хиннав из. Цудухьа наьха дегашка ваха висав из. Тхона юкъе, дийша баьнначарна юкъе, массанена юкъе белгалваь вар из. ДикагӀа вар из. Оамалах хозагӀа оамал йолаш вар из. ЗӀамсагаца из гулваларе, Даьллахьа, ер-м ма чӀоагӀа тха ханара ва аргдолаш, кегийча нахаца вар из. Цхьа бегаш беш метте истола тӀа нийсволча, хоза къамаьл де, цхьа сага Ӏоттар йоацаш, хоза дош ала ховш вар из. Боккхийча нахаца из юкъе нийсволча, ер-м дунен тӀа кегийча нахаца хиннай хьо аргдолаш, иззал боккхийча нахаца вар. ТӀаккха Ӏаламнаьха лерхӀам беш вар из. Цхьан саго Мухьаммад-Басир вагӀача метте, цӀаьхха воккха Ӏалам саг вагӀаш хиннав цигача. Мухьаммад-Басир, хьо волаш, аз сага кхы хӀама хоаттаргдац, е хӀаман жоп да сона, аьнна, хӀама хаьттар йоахар. Ӏа сога мел хетте, аьлар йоахар Мухьаммад-Басира. Из да вагӀаш вола воккха дийша саг волаш, Ӏа сога хоатте, хетте, аз хьона жоп лургдац. Хьал цу воккхача сага мел цо лерхӀам бу. Иштта вӀаший лерхӀам беш. Цхьа эздий болаш, гӀийбатагахь боацаш, тамашийна эздий нах бар цу хана хиннараш. Аз хам бу Далла, Дала сайна товфикъ даларах, сай низ кхачийтарах, из ха царца яккха. Дала гешт долда царех, Дала къахетам болба царех. Къаман бала болаш, къаман яхь йолаш къонах вар из. ВаллахӀи, къаманга дилла долаш долча хӀамана цӀаккха хьона бӀа тосаргбоацаш, е юхаваргвоацаш, е эсала воацаш саг вар из. Ди долаш, ди долаш вар из, ди яхьаш фу да аьлча, бусалба ди долаш вар из, цул совгӀа ди оал гӀалгӀаша цхьа онк долаш вола саг вий, цхьа чӀоагӀале йолаш, онк долаш, низ болаш, са долаш вола саг. Из ди долаш вар из, дизза денал долаш гӀалгӀай къонах вар из. ТӀаккха цу хӀамангахьа, укх динагахьа, бусалба динагахьа, цу къонахчох яхка езаш йолча оамалах, уж хӀамаш вӀашагӀкхийттачул тӀехьагӀа чӀоагӀа хьона сий долаш болча боарамга хьалъотташ хьона Ӏалам саг хул-кх сагах. Хоза ший дегӀаца гӀулакх долаш, вай гӀалгӀай Ӏадаташ лорадеш, царех ваша-вашаш, из дӀаваха, из волаш йолаш йола моттиг сийрдаяр-кх белгала. Цхьа баьдеш цӀагӀа хьо дӀачуваьлча, лампа хьалтохий вай? Из мо из волаш йола моттиг сийрда хулар-кх. Цун хозача къамаьлах, цун хьехамах, цун хоза дегӀа оамалах. Эздий дегӀ дар. Ӏалам саг хоза Ӏуйралуш хилча, беш бола хьехам кӀаьда хилча, атта дӀаэц къаьстта кегийча наха. Ший мерзача оазаца дуне сийрдадоаккх цу моча Ӏалам саго. Царех хиннав Мухьаммад-Басир, майра алаш йолчарех ва. Цар мел болаш бола дезал, царех хьабаьнна дезал. ТӀахӀира а, Ӏусмана а, Мухьаммад-Амина а, Мухьаммад-Басира а, Мухьаммад-Башира а, цар воккхагӀа воша Ӏийса а, уж берригаш наха шийгара беркат хьа а долаш, дикача нахах нах ба тахан вай мехка. Иштта дика саг цу Мухьаммад-Басира йиша Рукъет, вайна массанена йовзаш я из, из эздийча нахах саг йолаш. Цу Мухьаммад-Басира гонахьа мел хинна нах дика бар. Из Даьла кхеле дӀавийрзачул тӀехьагӀа цун фусам-нана Лейла, цига долх а долх тхо бӀаргагу, массаза хозача гӀулакхаца йолаш, эзделаца йолаш, цун дезал, йиӀигаш, кӀаьнк а, Дала гешт долда Мухьаммад-Басира. Мухьаммад-Басира чӀоагӀа тара ва из кӀаьнк цун Мухьаммад яхар. Тамашийна эздий дезал юхе битаб цо. Ший ханага хьежжа доацаш, зеркал долаш хиннав, дешарах тӀакхувш хинна къона молла. Ала дезача дош ала ховш, баккха безача бехк боаккхаш, наха юкъе маслахьат деш. Тхо Макка дахача хана, цхьана дар тхо Макка. Цига цхьа кӀезига Яам хьацолаш, цхьа кхо ди дар цига кӀезига тӀахьоьсаш. Цига хьабаьхка хьакимаша къамаьл дича, чӀоагӀа гӀун раьза хинна. Ер чӀоагӀа веза ваь. Фу саг ва, мичара вена хьо, мала ва? Россера ва со, яхаш. Россе метта, Советском Союзе иштта дийша Ӏалам саг мотташ хиннадац тхо. Шо геттара тоӀадаьд мотташ хиннад тхо. Дала хоастам ба хьо мо Ӏалам нах цига болаш, яхаш. Укхунна хоза лерхӀам баь дӀабахараш нах. Мотт дӀабувца ховш вар, ше дувцар фуд ховш вар. Цига сели кхыбараш хьачубийхабар, деча хана, положени хилча. Цар кӀезига слабый къамаьл дича, укх гӀазкхий меттала дика човхабир уж. Эхь ма дий вайна, аьлар, гаьга деха къамаьл дар. Кхаь дийнахьа мара кегийна яам, я яц. Вайна бесплатно яам хьатесса, бесплатно гостиница, бесплатно автобус ма дий ераш. Эхь ма дий вайна. Бусалба нах ма дий вай. Кавказцаш ма дий вай. Доккхий чӀоагӀа да ма яхий вай. Валлахьи, дезаш йола къамаьл дац вай дер. ЧӀоагӀа бехк баьккха цар, вокхарга хоза къамаьл даь, баркал аьнна. Хоза дӀабахийтар цо из. Ховш вар, къамаьл дувца ховра, Ӏарбий мотт дика ховра. Ше дӀа хьакхача, ше цӀагӀара дӀаараваьнна, цхьаннахьа дешаш, бусалба дешаш ваха вар, веце Ӏарбий мотт дика ховра цунна. Цу моллагӀа хӀама хилча, ер дӀавехар вокхар, вокх Ӏалам наха. Мухьаммад-Басир Ӏилма цхьа къаьга цӀена Ӏилма дар цун. Йистхилар цӀена дар цун. Къуръан дешар, хӀанз хьахедаргахьа, цо мовлад дешаш хилча, цо Къуръан дешаш хилча, цо мотт бувцаш хилча, цхьа ший белгала тахан а да вайна записе хьахезача, белгала хоза мотт ба цун бар. Мухьаммад-Басир вола волаш вай исламский институт хьайийллай ер. ТӀаккха вайцига баьхка бар Ӏарбий. Вайцига Муса, ШаӀлани, Абу СаӀуд, Ӏабдул-Мурзи яхаш, ши шу даьккхар цар вайцига. Уж Мухьаммад-Басир волча нийслора тхо вӀашагӀкхеташ, йистхулаш. Цу Мухьаммад-Басира дешар тамашийна хоза да оалар цар. Макка баха цӀабаьхкача хана со се цу шера царца хилацар, амма бакъда цигара цӀабаьхкача наха Мухьаммад-Басирас дӀадеш хинна къамаьл, Мухьаммад-Басирас царга оалаш дола дош, цар дегех латаш, уж нах цецбоахаш. Цхьа моттиг нийсъелар йоахар Мухьаммад-Басира, хьатӀакхаьчача, чӀоагӀа Ӏарбий цхьа хӀама иштта хӀама дац яхаш, вайнаха бехк боахаш воалар ер. ТӀаккха Мухьаммад-Басирас из йистеваьлча, Дала гешт долда укхунах. Хьажал, аьлар йоахар, е нах 70 шера коммунистий Ӏаьдал латташ, Даьла вац ала яхаш, пайхамар бакъ ма ве яхаш, из хӀама хьалха доахаш, Ӏаьдало низ баь боллашехь, цу балхах боха ца бохаш, дина бохкаш укхаза Ӏобаьхка нах ба. Хьо Ӏа мел яьккхача хана, Даьла ва хьона, пайхамар ва хьона, хьо бусалба хила веза яхаш, дӀахьехаш хьакхеваь саг ва. Ай, мишта боах Ӏа акхарех бехк, аьлар цо йоахар. Акхар хьадаьр ма дий доккха хӀама, укхаза Ӏобаьхка бий ераш. Иштта вай моттиг хьоахайича, Ӏарбий вийлха-вийлха, геттара Мухьаммад-Басирас лерхӀам бар, цу нахаца лерхӀам бар яхаш, цӀабаьхкача наха дувцаш из хеза ва со. Арахьа а мотт кхетабеш вар из, вайнаха юкъе мотт кхетабеш вар из, эздий саг вар-кх из. Эздий вайнаьха саг вар из, вазза Ӏалам саг вар из, Ӏилма дика долаш вар из. Мухьаммад-Басир санна тахан вайна юкъе дийша Ӏаламнах баларе, цар хьехамца дӀа а дувцаш, кхетам беш хьалеладора из гӀулакхаш. ТӀаккха тӀехьа тӀабоагӀачарна хьаэца безам хулар цох, теркам бе безам хулар, кӀаьда хилар дар, мерза хилар дар. Мухьаммад-Басира яьккха Ӏилман беш нах цецбоахаш хиннай. Бусалба ди хьехаш институт яьккха хиннавац из, хӀаьта Ӏилман дешара кӀоаргалонаш йийзай цун, ший дас хьалха даьккхачунца. Ший аргӀа укхо дӀа а хьийхад. يازي، نعم، يازي الرابطة الأحد، وقالوا يكونون في السبت فقط، في السبت. وقبل السفر، السبت نحن إن شاء الله تعالى نكون في مدينة المنورة. Мухьаммад-Басир дешар дика дар, Мухьаммад-Басир къираат хоза дар, къираат яхар фуд? Къуръан дешар, моллал кхайкар. Тахан вайна цхьацца Ӏарбий мехкара Къуръан дешар хьахоц хӀанз. Хьабаьхка хьаьший нийслу, вай кегий наха Ӏомадаьд. Амма бакъда цу заман цхьаккха арахьара хьахозаш хӀама дацар, цу Мухьаммад-Басирас Къуръан дийшача, из моллал кхайкача, валлахӀи, цунна тӀера варгвоацаш, иззал чӀоагӀа чам болаш хоза бора цо из болх. Дешаргахьа цо дарс дешаш хилча, цо хьехаш хилча, саг дӀакхетаргволаш, ала деза эрсий Ӏаьдалах дош доаладе, вайнаьха Ӏаьдалах дош доаладе, нагахьа санна грамматика объяснять дой, грамматика доступный хургдолаш, жал объяснять дой, тафсирах доступный хургдолаш, моллагӀа долаш дола дош цӀена хьадоаладе ховш, дикци цӀена йолаш саг вар из, мотт цӀена лелабеш саг вар из. Из деррига дика Мухьаммад-Басирага кхаьча дика, тахан тхо цига дагӀаш, деша дагӀаш, тхога кхаьча дика, Дала гешт долда, Махьмада беркат дар из. Махьмада хьийхача Ӏаламнаьха беркат дар из. Цу коа чулестача Ӏаламнаьха беркат дар из. ХӀанз уж Ӏаламнах вӀашагӀкхийтача, цар къамаьл мел эздий дар аьлча, хӀанз дукха вагӀаш уйла ю аз цар, Ӏалелай ма хоза эздий нах бар-кх уж. Царех саго во дош оалаш сона хазацар. НахагӀа, геттара раьза воацачогӀа во дош оалаш нах бацар уж. Цар къамаьл эздий дар, йистхилар эздий дар. Аз маьждиге а хьоахадаьд из, хӀанз а хьехаду аз. Цу Ӏаламнаха бӀарахьежа дезар вай. Тахан тхо-м цу мо бола Ӏаламнахага эзар шера даьхача кхоачаргдац. Цу динахьа хиннавац укхаза дешаш саг, дӀахо мел долча хана укхаза дешаш нах ихаб. Дешаш нах хиннаб цунца цхьана. Дукха хиннаб. Абабукар массахана ихаб укхаза дешаш. Кхыбараш ихаб. Алла ГӀажартара Накастхоев Хас-Мухьаммад яхаш. Из ихав. Галашкара Сайнароев Ахьмад ва, из ихав из волча. Наг-нага Бесаев Къурайш воагӀар. Къурайш хьава дӀаваха гаьна вар, цига тӀехьа хьавена институте дешаш хилар Къурайш. Дукха бараш хиннаб из волча ухаш. Саго Ахьмад хиннав зӀамагӀа вар. Кхыбараш хиннаб, зӀамагӀа ба кагий нах хиннаб. Укхаза хьабоагӀаш. Хьалха дийша баьннараш йоах шоашта, юкъадаьхкаш оал цох. Хьакерда доахаш, уж ихаб укхаза дукха. Хьабаьхке ахьаш Саго Мухьаммад Муса хиннав Наьсарера. Цо хьехад, Нальгиев Або хиннав, дукха хиннаб цо хьехаш. Из лерча юкъа наха хьехаш волаш вар из. Болх бар, хьехаш вар. Цу Мухьаммад Басира дийша дукха Ӏаламнах ма бий, дукха кагий нах ма бий. Аз дийшанзар цунца, бакъдар аьлча, цига денз хьала, цунца дийша болаш болча наха, цун Ӏилман кӀоаргал, из чӀоагӀа Ӏалам саг хинна хилар а хьона белгал дора. ДӀа исламски институте тхо хьехаш долча хана цига ишта метте, БӀархой Салихьо хьайийлла вокзале, эггара хьалха, еррига Российски Федераце эггара хьалха хьайийлла исламски институт яр, цига хьехаш долча, цига хьаве, каст-каста цига хулар из. ХӀанз тхо цига дешаш дола, хӀанз тхо цига хьехаш долаш дола нах, тхо дӀа цу махьалла хӀама ешаш долаш дола нах, юха берашта дӀа а хьехаш дар тхо, кхы тхоай дешар дукха хьона дӀахо дӀадешаш дар тхо. Цу хӀаманах чӀоагӀа хьона, хӀанз цунца хьа къамаьл ма динге, хьа чам хургболаш, хьо дӀатӀанийсвеш, хьо дӀанакъаваргволаш, хьо юхаваргвоацаш, цу Ӏилманах цхьа тайпара хӀама саг тӀанийсве оам лелаш саг вар из. Дешар Ӏомадеш, наха юкъе лелаш, цӀаккха бийкъа бац Мухьаммад Басира вирдах, тайпах, тукхамех. Из вирдаш декъаш бола нах бий оалар. Эггара боккхий бола дина моастагӀий ба уж, оалар цо, эггара хьалха. ТӀаккха вай гӀалгӀай къаман моастагӀий ба уж. Накъшбанди, Къадири яха ши ма тӀарикъат дац вайцига. Кхычахьа ма диъ тӀарикъат долаш моттиг я. Цхьаккха тайпара къоасташ хиннавац. Тха дас къаьстта дац. Накъшбанди болаш, дика болаш. Царна дукха безаш, дукха нах бар. Пулиев Исраил яхаш, Пулаьнгара хиннав Ӏалам саг. Цо дукха цо тха дас цӀагӀа вийца, валла сона бӀаргавайна ма лохац, дукха везаш вар со. Ӏаламат дика Ӏалам саг вар из яхаш. ТӀаккха Мус-молла вар, Наьсарера. Из Накъшбанди вар. Валла тха дас дийца хӀама дац. Мухьаммад Басир геттара чӀоагӀа дӀадаьккхадар, вообще къоасташ вацар. Цхьаккха тайпара. Из Накастхой Хас-Мухьаммад Накъшбанди вар, кхыбараш хиннаб укхаза. Миччахьа дӀаводаш вар, Ахлой Ӏусманца вахе шийна. Цунца дагавоалаш ваьгӀа. Цунна хоза хетар из воккха Ӏалам саг ма варий из. Укхунна из раьза хулар чӀоагӀа. Деза кӀаьнк ший дийшар дика ховш ма ву, дика кхеташ ма ву. Цунга моллагӀа хӀама хатта мегаргда, цо яхар хьахеза ва со. ВаллахӀи, къаьсташ хиннавац. Цхьаккха тайпара, цхьаккха устаза бохка нах бий, царца къоастам беш хиннабац. Хала бокъо яц. Цхьанне сага бокъо яц къоастаде, хӀана аьлча Даьла цаӀ волча, Элча Мухьаммад бакъвеча бусалба ва нах. Бусалба хилча, из малагӀа устаза вирд доаккхаш вац, хьа гӀулакх дац. Хьа гӀулакх фуд, хьай дар леладе, хьай чӀоагӀа ваш. Наха чӀоагӀа ма гӀерта, нах къоастабе ма йиш яц. Из тхона хьалха доагӀаш тха да хиннав, из дувцаш Мухьаммад Басир хиннав. Из иштта хила дезаш да. Цхьаккха тайпара къоастам хиннабац. Вай хила йиш яц. Сухьбат бийса йолаш дӀадеха. ТӀаккха искъат ду, Накъшбандича ма дукха да дац, цига чу дӀавехар, Мухьаммад Басир вехар, со а вехар. Оаха къоастадаь дац вообще. ВаллахӀи, къоастаде йиш йолаш хӀамаш дац. Укхаза хьеха хьавенначоа цхьаккха тайпара къоаставеш хьийхад. Дувца тоам болаш, дувца йиш йолаш хӀама дац. Цу хана со се дийшача Ӏалам сага воӀ ва, даь Сангири молла яхаш вар тха да. Цар юкъе йоахаш долаш дола хӀама долаш дацар. Хьажий-МурдагӀи, Къадири, Накъшбанди тӀарикъат яхаш дацар, берригаш цаӀ уж бар. Ламаз деш волаш вола саг, бусалба саг ва яхаш вола саг ва, вежарий хилча, вай тахан леладе дезаш долаш хӀамаш дар из. Уж мо нах вай мехка тахан дукхагӀбаларе хетаргахьа, тӀехьа тӀайоагӀаш, тӀехьаленна а, масал долаш, хьаэца хӀама долаш дӀагӀоргдар вай. Эггара вахара дунен марзо йовзача хана, сийрда лар шийна тӀехьайийтта, визза вола турпал санна дӀавахар Ӏалам саг. Дукхача наха йоккха чов хилар цох. Тахан тӀехьа из эшам хоалуш ба. Иштта Мухьаммад-Басира кхы дукха гайцар ший даьла тӀехьа. Да-да дӀаваьнначул тӀехьагӀа дукха ха ецар вай хӀирашкахьа из моттиг нийсмеларе, цигача цун Дала гӀазот къоабал долда. Из Мухьаммад-Басир Даьла кхеле дӀавийрзав, Мухьаммад-Басир вийнав аьнна хьааьннача хана, деррига дуне Ӏаьржа дар цо. Иззал хала ди дар из, бусалба наха хала ди дар из, Ӏалам наха хала ди дар из. Дуне тӀа дицлургдоацаш, иззал дийша баьннача наха хала хетар хилар цунах. ХӀаьта кхел иштта хиннай, Дала цигара моттиг даькъала йойла цун, Дала гӀазот къоабал долда цун, Дала ший ялсмале ахӀал волва из. Ӏалам саг валара хьона, Ӏалам дӀадаларах тара да шоана, йоах Пайхамара, Ӏалайхи ссалам. Сона балар яхаш, тахан а Даьла возаллар бакъ ма дий из, тахан а цун моттиг хьона яьсса латтар санна ма хет сона. Из дӀаваьнначул тӀехьагӀа цо гӀийхийса моттиг укх гӀалгӀай къаман юкъе яьсса латтар санна хеташ ва со. Оамала, сибата, денала, цхьа наха юкъе къамаьл дара, оаза, Ӏа дувцаш долаш дола къамаьл дӀакхетадеш хилара, е ший къамаьл хьона наха дӀакхетадергдолаш, наха дӀакхетадергдолча оамал тӀехьа из къамаьл хьадара, хӀама Ӏа дош айдаьчул тӀехьагӀа, Ӏа дош хаьттачул тӀехьагӀа, из дашхара, цу дашхача дешагахьа, из доашаш долча дешагахьа хьо хьакхетавара, цу мел долаш долча хӀаман хьона чӀоагӀа цхьа Дала цхьа сакхетам, цхьа дика кийчваь саг вар. ХӀанз сона, са дега чу ва са, хӀанз сона цо йиталар цу тайпара. Балар аьлча, кхы укх сигален кӀал хьона цу оаз-дош юкъе хьона кхы Ӏалам саг арца вале, цу цхьан Мухьаммад-Басира цӀеро е цун даь цӀеро е хьона, цкъа хьона цу оаз-дош юкъера хьона цхьа сийлен, цу дина сийле дӀаергйоацаш йола, иштта хьона сий долаш лар йихийта дӀабаха даь воӀ бар уж. Из 1972-гӀча шера укх вай мехка, хӀирий мехка нийсденна долаш дола доккха хатара юкъе ший къонах хиларах, Дала цу балха фу йоах шийна ховш хиларах, цу юкъе нийсвелар из, Ӏоажал иштта хиннай, Дала гӀазот къоабал долда цун. Из дов де ваха вар сага, цу кӀалбиса мискаш, дий хьона, кхалнах, бераш, боккхий нах, цу Ӏазапага юкъера хьаарабаха, цигача наха, дий хьона, нийсдар, бакъахьа хургдар дӀахьалхадаккха аьнна, дӀа а ваха вар. Дукхача наха мугӀо из лораве гӀерташ, из юхасацийта гӀерташ къахьийга долашехь, цхьаккха дича ца соцаш, дий хьона, цу метте нийсвелар из, иштта валар хилар цун. Ший вахарга хьежжа, из моттиг Дала иштта нийсъяр цун. Са далар гӀазот долаш. Дала цигачара моттиг даькъала йойла цун, цигача дӀа мел кхелхача бусалба наха. Ӏоажала ший духьалводалга кхетадеш, орцагӀваьнна хиннав мехка гӀонча. Къаман гӀулакха юстара ца воалаш, майра баьккха гӀала хиннаб из. ДӀадоладалале хьалха кӀира яхар мо ховгар, из кӀира иштта кхы ха яцар. Ший машен, цу машен дӀавигар со, чувигар со, цу, чакхдаьнна укх дунен чу дар, яхар, хаг дӀаяьннай са укх дунен чу. Молла, аьлар аз, кхеравенна хургва хьо цхьаннахьа, аьнна. Кхеравенна вац со, аьлар. Кхеравенна ва хьо, молла, аьлар аз, сов чӀоагӀа со валар дувцандаь. Цхьаннахьа кхеравенна хургва хьо, молла, бийса даькъала хийла, аьнна, со машен тӀера Ӏоваьнна, аз машен тӀера дӀатӀаерча, хьаркхайка, хьаела ниӀ хьачухаьлар, аьлар, йоах. Юха дӀачухайра со, дӀачухайча, ха чакхъяьннай са, аьлар, укх керто кхы хӀама запись яц са, аьлар. Керто кхы запись яц са, аьлар, цунах хов сона ха чакхъяьннай. ХӀанз-м тешаме ховр сона, аьлар, молла, хьо кхеравеннав цхьаннахьа. Аьнна, кхы цунга къамаьл латадоагӀаш, бийса дӀаала хила хьа аьнна, со тӀера Ӏоваьнна дӀачувахар. Из яьнна хьона кӀира далалехь, из хӀама хьахайна, цига чӀирдар цо. Мухьаммад-Басира, цу дийнахьа бӀаргавайра со Мухьаммад-Басир. Из вай Мочкъий-Юрта нах вӀашагӀкхийттача хана Мухьаммад-Басир цига бӀаргавайра массанена. Мухьаммад-Басира, Дала гешт долда цох, Дала къахетам болба цох, хьатӀаваьнна нахага къамаьл дар цо. Наха хьехам беш, нах дӀакхетабеш къамаьл дар цо. Ам бакъда из хӀама хьадоладале хьалха, массаза Мухьаммад-Басира хьоахадеш вар, сиха ма лелаш, сабаре хилалаш. Наха массаза хьехам беш вар из сабаре хиларца. Наьха цӀий Ӏодахийта йиш яц шоана. Цхьан сага цӀий Ӏодахийтар доккхагӀа да шоана яхаш, из хьехамаш деш вар из. Ам бакъда из хӀама хьанийсденначул тӀехьагӀа, эггара хьалха болхачарца, цига хьалваха, цу дӀачуверзача метте, Курта, цу перекрёстка тӀа нийсвеннавар из. Цигара хьатӀехача герзо, иштта, Дала гӀазот къоабал долда цун, Даьла кхеле дӀаверзар нийсденнад Мухьаммад-Басир. Мухьаммад-Басир, бакъдар дийцача, наха мугӀо аргдолчарех вар, хьо воккха Ӏалам саг ва, хьо эш аьнна аргдолчарех вар, ам бакъда из мо хӀама хьанийсделча, Мухьаммад-Басир эггара хьалха оттаргволчарех, эггара хьалха ший къаман дог лазаргдолчарех саг вар из. Дала цигара моттиг дика йойла цун, Дала ялсмале ахӀал волва из. Цу Аздай кхалсагаьнаш Къуръан деш долхаш дар тхо, дукха дийша нах гулбаь. Иштта укхаза хьатӀаваьнна цхьа зӀамсаг вар, иштта событеш йоах цига, фу деш бахьа. ТӀаккха со зӀамсаг вар, цо со дӀавоагӀаргвац, цу Къуръан дешача, шо дӀагӀо. Сона цига из моттиг йолашехь, хьалваха Ӏаьлий-Юрта Ӏохайна ваха том бац. Тха тайпан саг, йоккха саг яр из. Еннар цун Къуръан деш вӀашагӀтеха, дӀадийха дар тхо. Дала пурам луц цунна дӀа ца вахача. Бусалба нах боабеш латтача хана дӀавахар-кх из. Со дӀавахийтавар цо дийша нах хьагулбе. Аз шийга мугӀа гӀаддалла дӀавахийта хургвар, со чувеча дӀавахавар из. Эггара хьалха кхалхачарца нийсвеннад цунца. Ха кхаьча хиннай деррига, Ӏоажал де хӀама дац, Ӏоажал хиннай из иштта. Ваха, вола деррига массанахьа ираз деза, наха юкъе чам болаш ваьха, волча чам болаш ва. Наха мегаш ва хиннав. Наьсархоша, администраце кулгалхой хьалха а болаш, еза лелаю шоай мехкахочунца. Наха хоза салоӀам хул цу тайпара болх бӀаргабайча. Дийша нахацара лерхӀам ба из. Доккха долаш да вай маьждиг, цун цӀерагӀа ма дий вай, Наьсаре. Цу чу имамал деш Хизар ва. ХӀанз цхьача мажлисе нийсдолаш дий хьона, хоза цӀи йоаккх цунах, маьл кхайкабу дуӀа деча хана Мухьаммад-Басира. Цун да кӀоарга дийша-дийша, шийгара доккха беркат даьнна, дукха Ӏаламнах кийчбаь, вай мехка дӀавахавар Махьмад. Из Махьмад волча деша баьгӀа дукха, хӀанз имамал деш, вай цӀи йоаккхаш, боккха дийша нах ба яхаш дукха нах ба вай. Шоашкара беркат хьадоалаш дола цӀа да-кх из. ЦӀи яьккхача вай мехка юхе багӀаш болча наха бовза бовзаш, вай доазон арахьа дий хьона, Саьлмарзий Махьмад аьлча, Мухьаммад-Басир аьлча, тӀаккха цун йиший воӀ ва Наьсар-Керте ваха, Айп воӀ Закре дийша Ӏалам саг ва, цу Мухьаммад-Басира йиший воӀ. Дика цӀа да, эздий кегий нах ба, цун вежарий цхьаццабараш дӀакхалха-кхалхаб, Дала гешт долда царех. Укх вай Наьсаре, вай центральни площадь я Базоркина яхаш. Цига иштта, вот Тумхой Ӏалихано, вай мэрас, из тхона хьадагадохийта, цига хьалтеха дий хьона цун сурт а доал. ХьалтӀехьа болаш болча наха бӀаргаболаш, маьл кхайкабой, дуӀа дой. Наха хӀанз хьалкхувш йолаш йола тӀехье, из бӀаргавайна воацаш, из бовзаш боацаш болча кегийча наха из малув хургдолаш, цун вахар-валар мишта хургдолаш, дӀа-хьа хаьттача хӀама оалий. ТӀаккха цун цӀерагӀа улица, маьждиг, иштта цхьацца болх баьб вай. Уж мо болаш бола къонахий вай мехка эшаш бар, цо яьккхар дукха яр укх дунен чу. 33 шу даьлча дӀакхалхар из. ХӀанз са ханага диллача дукха сол зӀамагӀа хиннав из леча хана. Эздий дегӀ дар. Дика къонах вар, визза гӀалгӀа вар. Дала гешт долда цох. Мухьаммад, хӀанз маьждиг, малагӀа маьждиг да ер? Назране эггара доккха маьждиг да ер. Оздой Мухьаммад-Басира. Хезавий хьона из вувцаш саго? Хезав, папа хьаьша ва из. Вежарашта а, йишийна а цӀаккха вицлургвоацача тайпара дӀавахар цар хьамсара вола, зӀамагӀа вола воша Сийдола Мухьмад-Басир. Хоза беркате дезал ба цун юхебиса, шоай даь цӀи еза лелаю цар. Цун кхо-йиъ кӀезига аьнк бар, аьнк эггара зӀамагӀа вар цун. Цу хана зӀамига вар чӀоагӀа. Цхьа ши шу даь мара вар из. Доккха хинна школа яьккхай, институт яьккхай Махьмада. Бусалба дешар дийшад. Мухьмад-Басир мо чӀоагӀа варгдац аз, яхаш боккхагӀдац. Дийша ва из бусалба дешар. Хоза Ӏовдал воацаш кӀаьнк ва. Ше хоза унахцӀена саг ва. Шийга яхар деш ва, харцахьа вац. Харцахьа багӀа наькъа тӀа удаш вац. Дийшад цо. Дийша молла ва из чаккхе. Диъ маӀал дийша, цул тӀехьагӀа хӀанз Абу-Бакр волча дӀаухаш. Цига кагий нах ба Абу-Бакр волча хьехаш, царна дӀахьех. Шийна Абу-Бакрца юкъе дехка хӀанз. Ӏилма цӀаккха дийша мича воал хьо, Ӏа мел Ӏомаду. Деша дезаш да Ӏилма, Ӏилма дукха да. ЦӀа дӀачакхваьлча долаш дац, е цӀа дӀачакхваьнна ховш дац. Оздой Махьмада Мухьмад-Басира цӀи наьха дег чу яха йисай, хьахеташ яхарге гӀалгӀай къам дийна мел. Дала Ӏалашваьчарех вола хьо, вай мехка воккха Ӏалам саг. Боккха бала тӀабир хьо дӀаваьннача дийнахьа. Оалхазари аргӀаш узам беш елхар. Гаьнаш тӀара гӀанаш, белхаш легаш дар. Оалхазари аргӀаш узам беш елхар. Гаьнаш тӀара гӀанаш, белхаш легаш дар.